CDF Thantlang kan cawlcanghnak cu nan theih cia bang in tutiang dothlennak kum thum chung kan kalnak lamthluan ah kan orhlei in ral kan tu i kan kehlei in zatlang uknak timi kha kan kalpi cuahmah lio a si. Cucu kamkhat lei in van langhter ṭhan si ahcun kan kehlei kan kalpi mi zatlang uknak hi zei bantuk thil si ti si ahcun CDF Thantlang humhaknak chungah zei kan ti lai area panga a um cu chungah khua 50 le khua khat a um cu vialte van tawlrelnak dingah department pakua kan nei. Cuticun IT hruaimi kan zatlang uknak kha IT hruaimi kan si. Le hi hmun ah hin zeithla lang ti si ahcun hmeinu hmeipa mipi khuabawi CDM a tuahmi kan pastor te kanmah CDF Thantlang he hmunkhat ah rian kan ṭuanṭinak hmun a si. Naihniam tein rian kan ṭuan, kan pahrang cio, kan khap tawk ti cio in kan ti khawhnak ai funnak hmun si tim te zong kha van langhter ka duh. Kam khat lei in kan chim ṭhan rih a si si ahcun hi zatlang uknak kan timi hi atu kan khel cuahmah mi zauk phung in i hruai a si. Thimnak hrambunh in hi zatlang uknak hi kan kalpi mi si. Cun phundang dong kan chim ṭhan rih si ahcun kan timhmi pathum um. Ralkap uknak a hrambongh, pahnihnak ah mah te khan lairelnak, pathumnak federal ramkomh ser ding ti kha si. Cu chungah cun zei kan ti lai, mah ti khan lairelnak kan timi fimcawnnak kong ah siseh, kan zatlang i hruainak kong ah siseh, timi kha mah te uknak, mah te khan lairelnak kan timi kha practice kan tuahnak hmun a si tim te kha van langhter ka duh. Cucu ral kan tuk cuahmah in kan keh lei kap in kan kalpi mi a si tim te kha van langhter ka duh. I cun kam khat lei ah kan orhlei in hehchat tiah ral kan tu i ralhrang kan do i kum thum lengkai ral kan tuknak ah hin atu he kan nih he a hmaan ning tein khi khi zei kan ti lai van chim kan duh ko. Zeithil si ti sia cun ral kan tuk ning hi a big in major operation cun offensive operation teiset kan ti la cu khi kan phutmi deuh khi pepek in kan kahdohnak khi kan rel i cucu nihin ni tiang ral kan tuknak ah hin ngan ngai le fak ngai operation kan tuah mi zat hi voi 40 le kan dothlennak lamthluan ah kan hrial khawh lomi thihlonak kan tonmi hi ralkap 42 nih kum thum chung kan dothlennak lamthluan ah an nunnak an pek cang. Mipi minung 17 nih vanral kahdohnak in siseh kan tlang kan chuah lai kahdohnak ruangah 17 nih an nunnak an pek cang. Cucu kum thum chung kan lamthluan ah kan pek cangmi hi hi dothlennak lamthluan ah kan pek cangmi a si. I ai neih bikmi kan operation pawl kan langhter si ahcun nikum ah Tilim operation 1 2 3 kan ti i nikum kha raltuk kum tiah amin kan kan phuah i cucu biatak tein kan kalpi hi zawn ah hin zei kan ti lai Tilim 1 ah palik sakhan tilim thu ah tatkung kam i a ummi haukabung tilim tari ah a Thantlang zapi tein kan kap i cu kan kah dohnak ah cun Zophei Hakha kanmah Thantlang CNA tiin hmunkhat te ah ral kan tu ṭi hna. Nikum John operation kan tuah i cu kan kahdohnak lila zong ah cun Pathian nih a kan umpi i khi Thantlang khi nan van theih ko lai i TBC tiang kan kai. Cu khawh cun vei lo ah khin tatkung ah khin haukobung kan timi tiang khi kan va kai i kha lio hrawng dirhmun kan chim sia cun zubui mei can te khi du tatkung chung lila zong cu kan lut i cheu thum ah cheu hnih hrawnghrang hi cu kan lut kho zubui mei can te khi du khi si e chang ai khom tia te khi tang kha lio la bang khi chu e ral kan timi cu chim chung awk a that lo tikah kan dirhmun kan kuan zen tlawmpal a chit lo tikah khi zeimawzat kan kir ṭhan i khi duhsa tete in a kan nam ṭhan ruangah Pathian nih a rem rih lo a ti salai tiah kan ruah. i kan duh ning in thil a kal kho ṭhan lo. Nikum kha cang ai khom tia ti bak khi ei duh timi kha a van langhter ka duh. I cu kahdohnak kan tuahnak ahcun zeimawzat kuanzen in siseh zei kan ti lai drone bom lei in siseh tam ngai kan dih heumi a um. Cu lila cu GTRO hika zawn hin rianṭuantu hna nih biatak tein budget lei kom zong van dirkamh a si. Cun GTRO zong hi an chai hma ngaingai la dah tiin ka ruah. Le cucaah cun fak deuh in kan van cawlcang rih hau Thantlang lak kan duh ahcun timi khi a van lang a lang ti kha van hmuh khawh a si. Cucu kan kahdohnak pawl an si, kahdohnak kan tuahmi pawl an si. I tutan a ra laimi 2024 25 cun chung zong ah hin a si khawh chungin timhtuahnak kan nei. Ralkap lei in siseh, hriam lei in hneksaknak tete zong hi kan neih cuahmah mi um tim te zong kha van langhter ka duh. Cun CDF Thantlang kan dirhmun te van langhter ka duh. I a cio cio ko zongah kan lawh lonak te van langhter ka duh ko. Mah cucu zeithla si ti si ahcun kan nih sin CDF Thantlang he lunghrinh lo tein fiang tein piang nawn van chim ko si law CNA ralkap lei ahcun CNA command tangah a kal bakmi kan si ti kha van langhter ka duh ko. Le hi zawn ah hin a lang ngaimi cu tilum 1 2 3 hi fek tein anmah command and control anmah ṭap maha hruainak in a kalmi kan si. I cucu nihin ni tiang kan lamthluan ah anmah he anmah command tangah ṭha tein a kal i ral a tumi kan si. Hmailei kan kalnak zongah cu bak cu a si ko la ti kha kan ti kan ruahmi a si. Cu lawng si loin CDF Thantlang hi a si khawh chungin atu Chin miphun sersiamnak dingah Chin nation building process chungah ṭha tein ai peih vemi a kal vemi kan si. Chinland Council, Chinland Government ah lungtho tein active ngai in ai telmi kan si. Kan cawlcanghnak khi timing zong kan zoh ngaingai. Kan cawlcanghnak hi hi bantuk thilri hi bantuk cawlcanghnak miphun sersiamnak ah hin dawnkhan tu kan si ai kun timi kha kan zoh chih ngaimi khi a si. Cucaah cun a si khawh chungin Chinland Council le Chinland Government zong ah hin lungtho te le active tein ai telmi kan si. Cun kamkhat le tlawmpal te van pial ning law atu i phu dang i ai tel lomi tete zong khi an van um, an van um pah rih. Khi khi miphun kong ah bia i ruahnak khi kum tam tuk bia kan rak i ruah kho lo. Cucaah cun Chin miphun sersiamnak kong ah saupi khi biaruahnak platform hi um tuk lo. Cucaah cun atu bantuk a van ummi hi bia tam deuh kan ruah le kan vei si ahcun hi zong hi hmunkhat ah kan kal khawh ṭi te lai kan zumh. Kan nih caah cun unau bak kan si, Chin bak kan si hna. Atu ai tel kho lomi khi kan pehtlaihnak zong a dangdang he zong a ṭha dih. Hmunkhat te ah kan kal ṭi khawhnak zong ah cun kan kal la ti kha kan ruahchanmi a si. Lungsau tu kan hau tim te kha van langhter ka duh. Hei chim duh bikmi cu Chinland Council le Chinland Government han biatak tein ai telmi kan si. Lungtho tein active tein kan si khawhnak zawn in Chin miphun sersiamnak ai tel vemi kan si tim te kha van langhter ka duh. Cun a pathumnak ah phundang deuh CDF Thantlang phundang deuh te a cio cio ko zong kan van i lawh deuh lonak cu zeithil si ti si ahcun Thantlang khuachung kong khi si. Thantlang khuachung khi 2021 October thlan kan hngah i nihin ni tiang kum thum chung ti khawh si. Mi khi khi major operation kan tuah lo zong zei kan ti lai offensive operation kan tuah lo zong ah khan hngah pengmi a si. I khi si tikah khin hngah peng kan ti tikah fawinak kan van fiannak ding ahcun ngakchiat lio i ṭih ya yu i do bantuk kha si. Thing ai kam i van i thu cio i inn tang van tu cio a hmu mi paoh kha zei kan ti le ṭheng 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 i kah bak kha si ko. I fawinak kan chim si ahcun kha khan duty hngah peng si i i hmuh poah ah i kah si ko. Lakha si tikah khikhi kaltak awk a ṭha lo. Thantlang peng i himnak dingah kaltak awk a ṭha lo i 24 hour kum thum chung nihin ni tiang kal hngah peng a si. Cucu kamkhat lei kan chim si ahcun sisi a nganpi kan tuah lo hmanh ah kuanzen cu kha bantuk kan hngahnak ah khan zeimawzat cu a dih thotho peng tim te zong kha van langhter ka duh. A ruang cu hmuh tik hmuh poah ah i kah a si tikah khan zei kan ti lai khakha kan dirhmun a si. A dang bantuk in kannih cu ral tuk lo ahcun kuanzen a dih lo. Cheukhat cu an kuanzen dih lo i i khon khawh a si. Kan nih cu kha bantuk boruak kan si tikah khan zei kan ti lai khi phundang deuh kan van sinak te kha si tim te zong kha van langhter ka duh. Cun a palinak ah zeithil si rih ti si ahcun joint operation ah hin kan kal peng ti khawh si. I a bik in drone team hi kan kal peng i Naici kua cu drone drone bom cawknak ah tlang au zong a si. Hi si tikah hi kan drone team hi kamkhat lei kan chim si ahcun a min hi CDF Thantlang drone team a si na nain a rianṭuanmi le a thil timi kan zoh si ahcun a fawinak kan chim si ahcun hmun kip ah hmun kip ah an kal i sisi a umnak paohpaoh ahcun khoika hmun paoh ah an kal. Kamkhat lei kan chim si ahcun kan thawhmi hi hi drone team kan thawhmi cu khi Chin miphun ca bak ah a si. CDF Thantlang ca lawng hmanh ah a si lo. Kan thawhmi hi hmun kip ka kip sisi a umnak paoh ah a kal i hmual nei ngai in an hman khawhmi a si. Kan byuha te pawl kan zoh ah hi tel lo hin cun khi a har ngaimi pakhat a si. I kan ral doh ning zong 21st century ah hi drone kan hmannak thung phundang deuh te a van i dang deuh mi zong a lo i zei kan ti lai hmual nei ngai in Pathian nih thawchuah i kan kalpi mi khawh kan kalpi khawh mi si. Kam khat lei kan chim si ahcun CDF Thantlang drone team lawng si loin Chin National zei kan ti lai drone team ti zong ti khawh a si ti khi keimah pumpak hna nih cun ka hmuh dan a si. Cucaah cun thazaang van chuah rih hna si. Phundang deuh te kan sinak lam tete khi um. Cucaah cun Thantlang hngak pengmi kan si. Cu zong cu kan theihpi u law phaisa kan thawhnak ah siseh hi ti khua kan ruahnak ah siseh maka bawmtu van si seh law ti kha ka van langhter duhmi si. I CDF Thantlang tukum thongni 24 25 kan kalnak lamthluan ah policy pasarih kan thlak i cu policy pasarih cu kan thlalang bantuk siseh tiah kan ti he chat tiah ṭuanchuah kan i zuam. Cu chungah ai tel bak ko mi cu Thantlang lak hi si. Pakhatnak bik kan policy ai telmi cu Thantlang lak si ko. CDF Thantlang kan caah cun khakha ka chunzan kan hruhpimi a si ko. I cu cu kan policy pakhatnak bik ah kan chiahmi si. Cucaah cun hi kong he pehtlai in kanmah lei nih timhtuah a herhmi pawl zong he chat tiah kan i timtuah. Atu hi cu laknak ding ahcun zei pawl thla strategy zeimawzat suai se tahchunhnak ah Thantlang maw Awtu tlang maw hei ti bantuk pawl mu Awtu tlang lila zong cu um lakha si te ka pawl ka ṭha tein kan zoh atu i patak tein kan zoh cuahmah lio si tactical lei in zei pawl thla herh la tim tiang zong kha atu hi timhtuah cuahmah lio pi a si. Ralkap thazaang lei zong siseh zeitin thla kan i sersiam la atu hi ṭha deuh in khanak ṭha deuh in zeitin thla kan kal la ti hi khi kan i timh cuahmah lio a kal cuahmah mi process a si. Kam khat lei kan chim si ahcun Thantlang khuachung cu voi tam tuk kan kap cang. Kan ralkap dirhmun kan chim si ahcun an mehe rawl hrawmnak zei kan ti lai an ngakchiat lio leng an kahnak hmunhma a si i a hmunhma neme cuanci hmuh kan timi hi cu zei kan ti lai an theih ngaingai cang i cucaah cun kan ralkap zong hi an ready ngai ko. Atu i a chambaumi tu cu kan kuan kan zen kan meithal drone bom hna hi mah pawl hi atu lio cu a chambaumi an si. He chat tiah thazaang van chuah rih hna si ti zong kha sawm kan van duh hna. Donghnak lei ah van kal ka duh komi cu kan dothlennak hi hiti ka zoh ve tikah hin pekchanh bak si ko tiin ka ruah. E zeizat thla kan pek cang timi cungah hin kan dothlennak theipar cu a um tiin ka ruah. Dothlennak i a theipar cu zeizat dah kan pek cang kan pekchanh cang timi cungah ai hngat rua ti khin kei nih cun ka hmuh dan a si. I atu ah hin kan dothlennak lamthluan kan kalnak chungah unau sami zong nih an nunnak an pek cang, an pum cheu zong an pek cang, a cheu cu mit pahnih bakin khua hmu lo tiangin a ummi kan nau le zong hi dothlennak ruangah a ummi an um cang. Cucaah cun culawng si lo, an kutke tlamtling lo, an pum a tlamtlin lo hmanh ah hin kan nau le he an lungdong hrimhrim lo. Khoika zawn ah thlen kan hman khawh rih lai, kan ṭuan khawhmi a um ti la maw ti tiang khin a kan chimh ṭhan. An lung a dong hrimhrim lo. Tei tiang hi kal ding ah an thinlung ah hin ai sem ko timi khi kan hmuh khawh. Cucaah cun kannih kanmah le si khawhnak cio in ramleng a ummi zong nih kanmah le kan si khawhnak cio in khi zei kan ti lai van i zuam cio hna si ti zong kha sawm kam van duh hna. Kawlram ah Kawlram i Kawl ralhrang hna nih hriamnam an hmanmi cu Kapasa doh khi an hman i an sayung cu Kawlram chungah a tam doh cu um. Le fiang nawn kan chim ko si ahcun Thantlang peng kan dirhmun kan chim si ahcun kan nih kan kang ut dih tikah mipi nih kuanzem pakhat nih cawk man hi i harh ngaingai van bawmh ding ah hin i harh ngaingai si a ruang cu kan mipi lila kha kan u a tong i ral a zammi an si tikah ram chung lei cu a harsa ngaingai. Hriamnam kuanzen man fah tikah van i bawmhchanh a har ngaingai i zei kan ti lai kan kuanzen kan drone bomb kan drone te pawl a umnak kan seiyung a umnak cu nanmah Thantlang peng ramleng a ummi nan umnak hmun ah an um ti khi kei nih cun ka hmuh dan a si. Cu seiyung nih cun tho lo i zei kan ti lai tampi a chuah khawh lo si ahcun hika lei zong hi zei kan ti lai kuanzin lo ral tuk a ṭhat lo tikah zei kan ti lai kan duh ning zong ral kan tu kho la lo. Kan seiyung pi a umnak hi nan ṭhawn bak a hau. Kan seiyung bantuk nan si. Cucaah cun ral kan tei rih lo, i bawm rih ko hna si kan si khawhnak cio in kanmah le hmunhma kanmah le khap tawk cio in van ṭang ṭualmal rih ko hna si. Kan thaba ta van an he rih hna si. A thaba mi pil ei tim mi zong kha khi a thaba rih lo mi nih van i domh tlaih hna si ti zong kha sawm kan van duh ko hna. Hmunkhat ah kal ṭi rih hna si. Ramchung he ramleng he van i chem tonh in kan thazaang van chuah ko hna si ti zong kha sawm kan van duh ko hna. I kan ngakchiat lio ah cun video kan rak zoh tawn i kan zoh hlan in action zit kan hna cu kan rak zoh hlan kan rak fiam mi cu zei si ti si ahcun min ta cu an sung bal lo ti kha zei kan ti lai kan rak ruah cia. Natin kan van zoh taktak tikah a caan caan cun min ta hi an sungh deng caan zong um. Ei kam khat lei kan chim si ahcun battleground atu kan ral tuknak battleground ah kan sung caan um lai, kan tei caan um la, war ngai ngai kan sung lo timi zong kha van langhter ka duh. Cucaah cun minta hi a donghnak taktak ahcun minta hi an sung bal lo timi khi video te pawl zong ah khin kan hmuh mi si. E hei chim duhmi cu zei si ti si ahcun kan lung dong hna si, kan lung sau si. Caan ca battleground ah sung caan um lai, ong caan um lai, natein war kan sung lo. Pe ko lai, a caan za ti tikah cun a kan pe ko lai tiin ka bia ka donghter. Tampi kai lawm.